Halo guys, abang punya pop light. Abang mau unboxing pop Light. light. Itu beli di mana? Beli di Alfamart. Alfamart. Ayo. Kita komik itu ke rumah abang. Iya, nggak jauh dari rumah abang ya. Tapi rumah abang jauh. Ayo kita buka. Oke, ayo. Pop light unboxing. Hah? Ayo kita. Ah, Tuh, lagi jaring aja. wow. Ada dua. Ambil satunya ambil. Oh, ini bisa dipajangin loh. Itu kan Wow. setnya. Jadi ada suara tren lagi. Oh, satu-satu ya. Ada satu. Coba nyalain lampunya. Ada nggak lampunya? Ada nih. Wow, ada lampunya. Yang adek nyalakan juga. Matiin teta putihnya. Dia akan mati. Coba. Begini. Oh iya, begitu Ini cara. caranya. Coba. Gimana cara mainnya? Gini. Ini aja. Nggak bisa. Ini bisa nih. Nggak Coba. bisa, nah. Oh. Iya. Teta putihnya. Terus dipencet. Oh. Coba liatin ke kamera. Iya. Ini Begini. dia. Wow, adek juga sini yuk. Coba yang adek. Bisa dibentuk-bentuk lah, Pak. Pak, ini bisa dibentuk lah. Dibentuk. Iya, bentuk. Dibentuk apa? Tuh. Wah, Yang ini ada bentuk juga ada F. lampu. Ini bentuk F. Jadi ini ya. Oh, coba lampunya dinyalakan. Aku. Ya. Nggak mau deh. Baru seiba. Pelan-pelan. Guys. Aku nggak mau, Pak. Oke. Oh, lampunya ini rusak, Pak. Udah. Dadah dulu teman-teman. Nanti kita sambung lagi ya. Nanti beli ini ya di nomor Alfamart. Dadah. Dompet di bawah. Oke, dadah. Jangan lupa dompet pakai itu ya. Baik. Dadah. Dadah. Apa pergi?